Kia ora, kia ora, tēnā tātou te whānau, uh, ko Te Rāhui tēnei, uh, mai ngā kura iwi, e mihi atu nei kia koutou katoa. Uh, kua haramai māua ko Tui uh, i te rā nei ki te whakamārama i te hōtaka mō te pae tōmina, uh, nō reira, uh, tēnā koutou, tēnā tātou. Kia ora Tui! Ai, kia ora Te Rāhui. Um, ai, mihi ana ki a koutou e whakarongo ana, e haramai ana i tēnei ahiahi kia mōhio he aha anō tēnei kaupapa o tātou, te pae tōmina. Kia ora. Ka pai, kia ora. Tui, ah, tēnā koa, kia mōhio mai te whānau, ah, hea te tino kaupapa o te pae tōmina? Āe, ko te tino kaupapa o te pae tōmina, kia hui tahi ngā um, kaihautū kei ngā kura, me ngā um, whānau kei ngā kura iwi e hiahia ana te whai i te ara o te mahi kaihautū, uh, te arataki i te kura a tōna wā. Ka wai, ka wai. Nō reira, Tui, whakamārama mai, ko wai uh, ētahi o ngā kaikōrero matua mō te hui nei? Ai. Um, well, tino waimarie tātou, nā te mea he, um, he tino um, kaha rawa atu ngā um, kaikōrero matua. Um, ko ētahi, ko um, Pānia rāua ko Leon, um, e mōhio ana tātou e kaha ana rāua tahi ki te kawe i te kaupapa o te reo. Nō reira, ko rāua um, e haramai ana. Ko Rāwiri Waititi rāua ko Nanaia Māhuta. Um, he pai kia whakarongo ki a Nanaia mō tana kaha ki te ārahi um, i roto i te horopaki o tana ake iwi, me te horopaki o te ao whānui. Nā reira, ka hari mai ana um, pūmanawa nui te kōrero mai ki a tātou e pā ana ki te mahi kaihautū. Um, ko ētahi atu ko Tama Pōtaka rāua ko Ariana Paul. Ka so, pai, kia ora. Waimarie. Ai, ko rāua tahi haramai ana te kōrero um, mō te kaupapa uh, te kawe i te mahi hautū, kaihautū, me te oranga hoki, he mea nui tērā. Nā te taumaha o te mahi, nē, o te, o te mahi arataki, ka pai. Oh, rawe, rawe i ngā tāngata. Ā, nō reira, ā, Tui, pēhea ngā awheawhe? Ka whakarite ētahi awheawhe kare kore mō te hui, nō reira, ā, he aha ētahi o ērā kaupapa? Āe, ko ngā awheawhe. Um, ētahi o ngā um, awheawhe i whakaaro, āe, ka haramai koutou um, ki te whakarongo ki ngā kaupapa o te kura ia te wā, āe, ko te professional growth cycles, āe, so kei hiahia um, tātou katoa te mōhio me pēhea tērā, um, kia angitu, kia kounga te whakaako, So, koina tētahi o ngā um, awheawhe. Uh, ko tētahi atu, kei te haramai a uh, um, Jenny Gray. Ko māua ko Jenny e whakahaere ana i tētahi um, te whakarite i tō kete kaihautū. So, just um, tērā taha. Um, ko tētahi atu, ko Lynette Bradnam, e haramai mm. ana mō um, te whakawhiti whakaaro me te kōrero ki ētahi o ngā um, kaimahi. Kei roto i ngā kura, kare kore, difficult conversations. Ai. Nā reira, um, koina tētahi awheawhe. Um, me... E kitea ia, um, ai, Stacey Mariroa? Stacey Kei te hara mai ia? Hea tana kaupapa mm. mahi? Ai, ko tana kaupapa ko te Ignite Your Gift. Um, ko ia tērā e kaha ana ki te, ki te i ō pūmanawa. Um, yeah, so nā te mea kei ia tāngata tā rātou ake pūmanawa, pūkenga, so ko ia tērā te whakaohooho i tērā taha mō ngā kaiako. Yeah, rawe. Ā, kei te kite au i roto i te hōtaka, kua whakarite ētahi pae tumuaki hei, hei kōrero, tērā pea hei whakautu pātai, ā, kāre kore he pātai tō wētahi. Nō reira, kōrero mai, ko wai wērā tāngata? Āe. Um, nā reira, i whakaaro, ko te pae tōmina, um, kei te hiahia i ngā um, kaiako, ā tōna wā te tono mai kia mo aua tūranga, um, tumuaki tuarua me te tumuaki hoki. Nā reira, i whakaaro kia tono ki ngā tumuaki o ngā kura iwi, nā te mea kei a rātou ngā pūkenga. Ko rātou kei te whakahaere, ko rātou kei te mura o te ahi. Mm. Um, so kua tono mai ki ētahi o ngā tumuaki. Ko Julian Rolleston, um, ko Kimiora Webster, uh, Tania Hunter, rātou ko Hinetai Kiriopa. So ko rātou e haramai ana, he pae tumuaki, whakawhiti kōrero, um, te whakautu i ngā um, pātai e pā ana ki tā rātou huarahi kia tutuki pai i ngā mahi um, whakahaere, kura, mahi mm. kaihautū. Ka pai. I te mea he maha ngā wero nē i roto i ngā tau e rima pea i tō, i te tīmatanga o tērā tūranga mahi. Nō reira, kāre kore ko tērā rōpū, wērā tokowhā ka taea te whakautu pea i ētahi o ngā pātai. Tuku mai pea he, he kōrero ā, paku e pā ana ki ō rātou ā, mahi, kāre kore. Ā, nō reira, ā, oh, ā, kia roa mai. He tika tāu, nā te mea, um, koinā te take i whakaaro i tono ki ēnei um, tumuaki, mō te pae tumuaki, um, nā te mea ko taua kāhui kua whakaako, kua whakahaere i tā rātou ake kura mō ngā tau um, e toru ki te whitu rānei. Nō reira, he mm. āhua hou tonu rātou ki tēnei mahi. Mm. Oh, ka pai. Kua mokemoke koe mō te tūranga o te tumuaki, Tui? Ka? Uh, Ka te mea, uh, e, kua hoatu te rākau ki a Hira ināianei, and koinā mm. anō tētahi, um, uh, tētahi whakaaro kua puta mō te pae tōmina, ki te āwhina, te āwhina mm. i ngā tumuaki hou me um, koutou, koutou ngā um, kaiako e whai ana i tērā huarahi. So mēnā ka rite ngā tumuaki kia heke, kai te whakarite a Ngā Kura a Iwi i ngā kaiako kia eke, kia kōkiri tonu i te kaupapa. Yeah, ka rawe hoki. Nō reira e te whānau, mehemea e hiahia ana koe ki te pānui uh, i te hōtaka, haere ki tō tātou uh, pae tukutuku, arā uh, ngā kōrero kei raro iho rā. Hoi anō, uh, Tui, mō te rēhita, tēnā pea ka taea koe te whakamōhio mai me pēhea te rēhita. Āe. Um, nā reira, e 80 katoa ngā tūranga kei te wātea mō tēnei um, hui. Nō reira, kia kakama um, koutou, ka āhei te rēhita uh, tirohia ki te whārangi o Ngā Kura Iwi, kua tukuna hoki ki ō koutou īmera te maru pānui. Um, mēnā ka rēhita koutou, Ka tino waimarie mō tēnei wānanga. Ka pai. Ka pai. Nō reira, ka kapi ngā rehita hei te 29 o tēnei marama, o, o Paengawhāwhā, o Aparira. Nō reira, e te whānau, koina ngā kōrero mō tēnei wā. Tēnā rawa atu koe Tui, whai wāhi koe ki te haramai ki konei, ki te whakamōhio mai ngā tūāhuatanga o te hōtaka. Nō reira, he kupu whakamutunga wahau? Āe, he tino hīkaka ahau. Ko tēnei te tuatahi um, mō ngā kura iwi ki te whakakotahi i ngā um, kaiako me ngā um, tumuaki tuatahi um, mō tēnei kaupapa, te Pae Tōmina. Ka pai. Kia ora rā. Tēnā koutou te whānau, ka nui te mihi ki a tātou katoa i tēnei rangi. Kia ora.